Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, madodo balinna bere selleng. Jakkarukku di kapang. Iya. Saya ulangi kembali, tabaliwi bere sellekku bare kuammengngi nanre semangatna botting barue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbikeng, enrengnge selessureng malebbikeng yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa kepada Bapak Fatahudin dan Ibu Nurina yang saat ini sangat berbahagia yang dapat menyaksikan putrinya bersanding, di mana kebahagiaan itu tidak bisa dibahasakan dengan kata-kata. Loni maina kepada syukur maraja tenrikangka lao ri sese araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, narimukka pabottingetta iye essoe namamuare engke mallebbang masanra massama naleka agama sangadi, nasalewang to mapparentata nasirujuk-rujuk to massokkololoe, nasipakario-rio ananae, natuju laleng kallolo campurengngae, natabbuka maneng parungkusenna sining anak darae kaddalenna barugae, nakkutoparo nasiapparungkukeng maneng sininna janda tagettungnge. Sining tomatoa malebbikeng, jamaah walimatul urs yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini Ananda Rahmat bersama dengan Ananda Nurlinda mulai saat ini sudah sah menjadi pasangan suami istri. Yang tadinya Rahmat menjadi djaga, sekarang sudah menjadi calon bapak. Kemudian Ananda Nurlinda yang tadinya menjadi perempuan atau gadis atau perawan, sekarang menjadi, statusnya berubah menjadi calon ibu rumah tangga. Bukan calon ibu rumah tangga, ibu rumah tangga. Nah, karena sudah memasuki bahtera rumah tangga, maka ada hal-hal yang harus diperhatikan kepada ananda. Makkedai engkana tanggung jawab, engkana kewajiban maraja ri olona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya suami itu dan istri punya tanggung jawab. Suami tanggung jawabnya kepada istri, istri tanggung jawabnya kepada suami. Narekko to mattaneng bottingnge, Rahmat. Kalau dalam bahasa Arab, rahmat itu artinya karunia. Rahmat itu dalam bahasa Arab artinya kasih sayang, penuh perhatian. Itulah makna kata dari bahasa Arab yang namanya rahmat. Jadi rahmat itu penuh perhatian, penuh kasih sayang. Iya. Itu arti daripada rahmat. Mudah-mudahan namanya sama dengan sifatnya. Itu yang kita damba-dambakan dari Ananda Rahmat. Jadi, mamuare sejalan dengan namanya, kasih sayang. Lalu kemudian Nurlinda, Nur, apa itu Nur? Nur itu dalam bahasa Arab cahaya. Linda, apa itu Linda? Linda dalam bahasa Arab itu adalah lembut. Ananda Nurlinda adalah seorang istri yang penuh cahaya kelembutan. Jadi, madeceng siruntunna. Satu perhatian, Rahmat penuh perhatian, dan Nurlinda penuh kelembutan. Iya. Nah, apa yang harus dilakukan oleh pasangan suami istri agar mampu membangun rumah tangga sakinah mawaddah warahmah? Makkunrai yolo iring bagena. Dengarkan baik-baik, Ananda Nurlinda sebagai seorang istri dari Ananda Rahmat. Idi'na sebagai seorang istri, idi'na tu makkunraie maladde napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Aga lebbirenna makkunraie? Makkeda Nabitta, tellu bawang napapole makkunraie weddingngi tama ri lalenna suruga dari pintu mana saja yang mereka sukai. Apakah itu? Yang pertama adalah padecengi sempajang ri wettunna, Ananda. Linda, padecengi sempajang ri wettunna. Belum pi, jangan dulu itu sempajang-sempajang sunnah. Tapi salat lima waktumu dulu kau perbaiki. Yang kemudian ini sempajangmu, yang kedua adalah perbaiki puasa Ramadannya. Iya, mudah-mudahan de' magaga sekkata dari buka sekkata dari bulan Ramadan ini disuruhi. Yang ketiga, menutup aurat. Menutup aurat. Yang keempat adalah mentaati suami. Yang bawanna eppae papole weddinno jaji tama ilalenna suruga dari pintu mana saja yang kamu sukai. Iyana nasaba'na ilalenna Al-Quran malebbi'e narampei Puangnge di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Suami itu pakaiannya istri, istri itu pakaiannya suami. Apa makna yang tersirat di dalam pakaian? Magi na Puangnge naibaratkan iyaro lakkai sibawa bainewe pada ibaratna pakaiangnge. Apa yang terkandung, yang tersirat di dalamnya? Yang pertama, pakaian. Iyaro wajue Ananda Rahmat sibawa Ananda Linda, pakaian iyaro wajue, pakaian. Tujuannya adalah menutup aurat. Aga bettuanna? Iyatu ri lalenna rumah tanggae pasti ada kelebihan dan kekurangan. Suami ada kelebihan, ada kekurangannya. Istri ada kelebihan dan kekurangannya. Maka rumah tangga yang baik adalah rumah tangga yang bisa menutup aib pasangannya. Engka kekuranganna lakkainna Ananda Linda, tutup rapat-rapat, aja naiya tosi. Paui kiri kanan, makkutoro Ananda Rahmat, narekko engka kelebihan kekuranganna baineta, maka tutup rapat-rapat, aja tosi naiya tuli paui kiri kanan, makkeda mappakkuye kekuranganna iye baineku. Maka istri suami yang baik, kata Rasulullah, adalah yang mampu menutup aibnya pasangannya. Itu yang pertama. Yang kedua, pakaian itu ketika pertama kali dipakai, rasanya sejuk, dingin, hangat. Aga bettuanna Ananda Rahmat, makkedai, ilalenna tu rumah tanggae, de'na tuli simata manyameng, de'na tuli simata bahagia, de'na tuli simata masennang, tetapi terkadang ada rintangan, ada ombak, ada angin, ada ujian, ada cobaan. Itu adalah masalah. Maka ketika terjadi rasa kebosanan terhadap pasangan, ananda rahmat, ebara-ebara, macai-cai, yarega madodong-dodong sumange'na rahmat, maka ananda Nurlita harus tampil memberikan support, memberikan semangat kepada suaminya. Begitu pula sebaliknya, narekko maloyo-loyo irinta, makurang sumange'i beneta ananda rahmat, makurang-kurang sumange'i Nurlinda, maka ananda rahmat tampil untuk memberikan semangat kepada istrinya. Itulah pakaian yang diibaratkan oleh Allah dalam Al-Quran. Lalu kemudian yang ketiga, pakaian itu sebagai lambang kehormatan. Maka jika manusia tidak memakai pakaian lalu dia berjalan, maka sama halnya binatang. Maka kenapa manusia tinggi derajatnya di sisi Allah? Karena berpakaian. Nasaba ko de' nabbaju seddie rupa tau, maka de' gaga pada lebbaki binatangnge, olokolo'e. Tapi nasaba mabbajuki, itu adalah lambang kehormatan. Aga bettuanna ananda rahmat, jagalah kehormatan dirimu, jagalah kehormatan pasanganmu, dan jagalah kehormatan keluargamu. Jamaah walimatul urus yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana kiat-kiat membangun rumah tangga sakinah, mawaddatan, warahmah? Sarekkuammengngi ananda rahmat, ananda Nurlita, yulle toha bangungngi rumah tanggata, pada toha tomatoatta, matuatta, bangungngi rumah tanggana dengan penuh kebahagiaan, ketentraman, dan kedamaian. Sampai saat ini, tomatoatta, matuatta masih bertahan dalam ikatan rumah tangga bahagia. Apa resepnya? Takkalingi madeceng ananda rahmat. Iyatu lakkaiye, suami, ada lima hurufnya. Iyaro suami, suami itu lima hurufnya. Yang pertama S. Apa itu S? S itu adalah sabar. Suami harus sabar. Upana-upana lakkaiye de' nasabbara, maka tidak bisa rumah tangganya bertahan. Nasaba magai, iyatu makkunraie de' narisseng makkeda aga ipogau, aga ipapole, naulle tallai joppata manomosi, tallai joppata mappauta manomosi. Nasaba memeng iyatu watakna makkunraie, ye napoji manoko. Jadi, narekko manokoi benewe, rahmat, ammekkoki, kemudian bersabar. Aja tabali rahmat. Aja tabali. Nasaba ko ribali rahmat, maluai bisa. Tapi ko manokoi benewe rahmat, ammekkoki, sabar hadapi, narekko pajani ko manoko, nappaki mette. Ya, makkuro resepna narekko berumah tangga. Nasaba ko pada macaiki, pada macaiki, rahmat, terjadi lu, maluai, lupai. Nah, itu. Nah, sabar. Yang kedua, suami. U. Apa itu? Usaha. Lakkaiye tugasnya adalah bekerja untuk mencari nafkah buat keluarga. Makkareso pi ananda rahmat. Menurut penelitian di Pengadilan Agama Kabupaten Barru, salah satu penyebab terjadinya perceraian, tingginya angka perceraian di Kabupaten Barru, salah satu penyebabnya adalah malemmai doi pole, sementara pede masuli ongkoso'na benewe. Jadi gare dilupai. Lupanna bawang benewe siaga ongkoso ipassadia koro, tegani cilla'na, tegani bedda'na, tegani gencunna, tegani ganti-gantinna, ai, liwe egana. De'piro happero rirupanna ramma, liwe egana. Jadi mappassadiapi balanja ramma, makkaresopi. Ya, makkaresopi. Nasaba, yakko engka sewwa wettu ramma, namammekko benemu, paitangngi gatti dui cella. Upana-upana ramma mammekko, misseng tu. Missengngi ramma makkedai, madolo sitama dui. Iyanamua narekko limacellai pole Rama, au, maruntu makkunrai, manyameng nyawana, manyameng nyawana. Hah? Makkuala? Hah? Nah, itu. Jadi, yakko melo ko mitai bahagia melo Rama, pajinnai doi. Di, pajinnai doi na. Jadi, akkareso ki, iyaro kepanjanganna suami, U usaha. Kemudian A, apa itu A? Apa itu A? A itu adalah akur. Rahma, sewa wettu matu. Biasanya rumah tangga na, de'na tuli manyameng, de'na tuli bahagia, terkadang tu tuli manoko, manoko, manoko. Ya, biasanya rumah tangga, nasaba de'gaga rumah tangga de napangewang. Jadi, cepat-cepat akur. Iyaro sing suami akur. Aga sing akur, saling memaafkan. Terutama istri, makkedai Nabitta, akkunrai yarega baine kaminang napuji Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu makkunrai, tania makkunrai malellungnge massempajang, tania makkunrai malellungnge mappuasa, tania makkunrai malellungnge massidekka. Tetapi makkunrai yarega baine kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu makkunrai simata mello addampengengnge ri lakkainna, pasala doi yarega de'na napasala. Jadi, iyaro makkunrai. Tania naseng Puang Allah Ta'ala to malellung massempajang, mappuasa, massidekka, tapi makkunrai baine kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu baine simata marellau addampeng ri lakkainna, pasala doi yarega napatuju. Jadi, nah, akur. Nah, suami. Aga kasi? Hah? M. Di? Manis. Apa itu M? Manis. Suami harus bersikap manis. Bettuanna Rahma, selalu puji istrimu, nak. Ya. Yakko mancung hidungnya, panggillah, "Wahai adindaku, Sri Kandiku, bidadariku yang paling mancung hidungnya di Dusun Bette." Ya. Panggillah dia kesukaannya, panggillah dia kebaikannya. Nah, itu adalah suami harus berkata manis. Kemudian terakhir yaitu I. Apa itu I? I itu adalah beriman. Suami harus beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sabana tanggung jawabta, mappammula cappa gemme'na bainena, cappa ajena, tanggung jawabta maneng Rahma, yang mana matu pertanggungjawaban esso ri Allah Ta'ala. Yang sabana, tasuroi baineta massempajang, tasuroi baineta tujui ulenna, tasuroi baineta taat kepada suami, nasaba semua itu akan dimintai pertanggungjawaban Allah kelak di hari kemudian. Kemudian, bagaimana sebenarnya? Apa itu istri? Ada lima hurufnya. Apa itu istri? Istri itu adalah satu I. Apa itu I? Iman. Istri harus beriman. Yang nasaba nakkeda Nabitta, "Khairun nisa'i imra'atun idza nazarta ilaiha sarratka." Sikanja-kanjana baine, narekko ritangai ri lakkainna, magatti macoa caberu. Resepna ananna Nabitta, narekko elokko sarekkuammengngi iyaro lakkaitta malessi dalleta, alellungngi macoa caberu. Engka doi, de'gaga doi napapoleang, magatti alellungngi macoa caberu. Rama, lagi gare bainemu, lagi gare bainemu. Ya, alhamdulillah. Ah, luar biasa. Jadi istri salehah. Lokka mitai, ajjama ki gare Dinda sibawa baik lakkaitta. Ajjama ki, pikiran kita macam. Ajjama ki gare. Ah, bagus sekali. Iya, biasa baine saleh dan salehah. Iya, biasa baine yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cocok ni batena nullinna majjama sibawa lakkainna. Iyaro jarinna lakkainna nappai bau. Jadi, tapi ko eloki messu pole ri bolae nullinna, tantara laloi lakkainna gangka ri pintue. Nainappa ibacang paddoangeng. Aga paddoangenna? "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna ala aini." Eh, Puang, idi pura muajjarengngi lakkaikku. Utajeng itu Puang lisu paimeng. Insya Allah, kita baca kita, degaga kone lakkaitta. Jadi, cocok ni ulina batena majjama, tapi Rahma de'pa nacocok batena. Magi na de'pa nacocok, nasaba de'pa napallisei jari abiona. Mallisei na jari atau, tapi jari abio de'pa nallisei. Pikirani pallisei jari abio. Ajama, ajama, ajama. Iya, jari muna, jari abio, sapu-sapu ulunna. Sapu-sapu ulunna. Mallisei jari atau mallisei toi jari abio. Magi, menre semangat lebih, sama na menre tetti wae matanna matara makkurennu, makkukanja icapu-capu ulunna. Makkuja. Jadi, lalu kemudian, wa idza ghibta anha hafidatka, narekko messuki lakkai pole ri bolae, najagai waramparang lakkainna, enrengnge najagai alena bainewe. Najagai. Ayo lagi, iman. Yang kedua, is, S, apa itu S? S itu selalu senyum. Selalu senyum. Jadi, alelluki macawa nurina, nasaba yakko pole ni lakkaitta makkareso, lalu kemudian kita jemput dengan muka yang cemberut, maka sininna ro engkae napapoya, sininna engkae napapole, maka rasanya hampa, terasa hampa. Narekko tuli majjemuru bainewe, tetapi sambutlah suamimu dengan senyuman. Ya, kemudian istri, apa itu istri? T, yaitu istri harus taat kepada suami. Ya, taat kepada suami. Mana perlu taat di lakkaitta? Nasaba makkeda Nabitta, puraka Puang Allah Ta'ala napajoppa tama ri laleng ranaka. Ternyata yang lebih banyak penghuninya di neraka adalah perempuan. Kenapa? Apakah tidak salat? Dia salat. Apakah dia tidak puasa? Dia puasa. Apakah dia tidak bersedekah? Dia sedekah. Tapi kenapa dia wanita banyak yang masuk ke neraka? Karena ternyata istri, banyak istri yang tidak pandai berterima kasih kepada suaminya. Jadi, engka tongeng narekko lakkaitta na tasukkuruki sibawa ati macinna. Puang Allah Ta'ala tambai. Yang nomor narekko narengi lakkaitta, mega togi na cedde togi, terima syukur pappeneddinta nyawata, maka sesungguhnya azab Allah sangat pedih. Tapi siagi-siagi narekko lakkaitta na, mega togi cedde togi tasukkuruki, Puang Allah Ta'ala tu paggennei, Puang Allah Ta'ala mencukupkan rezeki suaminya. Iyaro kuncinya, Nanda. Lalu kemudian istri. Kemudian I, apa itu I? Insaf. Istri harus insaf. Tapangi ananda mulinda makkokkoangnge, de'na napada wettutta anak dara. Sekarang sudah ada suami, sudah ada pendamping yang perlu kita layani, yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita berikan pelayanan yang maksimal. Jadi, Nurida, yang masuk boleh-bolehna, aja tassu boleh-boleh, nutip napa televisi lakkaitta. Aja tappuasa sunna'na, narekko de'pa pura lau isi ulu lakkaitta. Yakko melo mappuasa Senin Kammisi, Nurida, lalu isi lakkaitta makkeda, "Pak, meloka mappuasa sunna baja." Yakko makkeda lakkaitta, "Puasani, Nurida, puasani, Ma," silahkan berpuasa. Tapi ko makkedai Rahma, aja namo puasa yolo, Senin pemeng pasi, Kammisi pemeng, aja tappuasa. Nasaba parentana lakkai hukumnya adalah wajib, tetapi melaksanakan puasa sunnah itu adalah sunnah, ipa yolo-yolo wajib e, nappa sunnah e. Nah. Elo'na pagguruki ina rahma battuangeng. Jamatu ko alani barakkai. Aja tallupai maddelombongeng ri Puangnge, sarekkuammengngi iyaro wija-wija matu engka napakkedaleki Puang Allah Ta'ala mancaji wija mapato, wija makkeguna, wija saleh dan salehah. Aga paddoangenna ananda Rahma? Engkalingai. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Eh, Rahma, tapalani na. De'pa. De'pa tapalani, pakkulingi. Bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Aga bettuanna Rahma? Eh, Puang, tapabelai iya pole ri setangnge. Nennia tapabelai setangnge pole ri anak engkae tapakkedallingekka. Insya Allah narekko jaji anakta, de' naulle bolai iblis atau setan laknatullah. Yang penting padduai nasaba paddoangeng. Di, ero, jago de' si bahasa Arabna, bahasa Indonesia na. Eh, Puang, tapabelai pole ri setangnge. Nennia tapabelai setangnge pole ri anak engkae tapakkedallingekka. Pole Rahma, elo'si mala, elo'si maddobolo. Aja'na, narekko de'pa maddobolo, ko de'pa pura, aja' pura ko manre na, aja' loko manre memang, ko de'pa napura bissai memang. Aga bettuanna Rahma, laoki lo majjenne na, aja' tama manre ina de'pa tapura majjenne. Ajjenne ki jolo, nappa maddobolo. Iyaro? Ni? Nah. Iyanaro sempat puraki mammuare ananda Rahma sibawa Nurlinda mampu membangun rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Titipan terakhir, Nak, narekko elokko bahagia lalenna rumah tanggamu, pakalebbii dua pajajiammu, napakalebbii mertuamu, napakalebbii sininna keluargana pasanganmu. Nasaba magai salah satu penyebab terjadinya pertengkaran dalam rumah tangga, nasaba tidak baik hubungan antara keluarga pasangan. Maka seorang istri harus mampu semua keluarga suaminya dirangkul semua dengan baik. Dipakalebbi, dipahormati, dimuliakan. Begitu pula ananda Rahma. Sininna keluargana baineta, tapakalebbi, tahormati. Nasaba iyanatu salah satu sumber pertengkaran, narekko engka seddi keluarga pole ri keluargata de' nacocok, itulah salah satu yang menyebabkan terjadinya pertengkaran dalam rumah tangga. Inilah yang sempat kami sampaikan, doni mai sininna keluarga dan seluruh undangan. Mari kita bersama-sama mendoakan alena anakta Rahma sibawa Nurlinda, sarekkuammengngi mulle toha bangungi rumah tanggana menjadi rumah tangga sakinah, mawaddatan, warahmah, rumah tangga yang penuh rasa cinta dan kasih sayang. Dan mudah-mudahan dikaruniakan secepatnya keturunan yang soleh dan solehah yang menjadi penyempurna kebahagiaan dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Doa saya pimpin, dimohon Bapak dan Ibu mengaminkan dalam hati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي من الصالحين، رب هب لي من الصالحين. اللهم ألف بين قلوبهما، وألف بين قلبي وقلبها، وبين قلبها وقلبه، وكما ألفت آدم وحواء، وبين يوسف وزليخا، وبين محمد وخديجة الكبرى، وبين الماء والطين. Eh Puang, tapasseddiangngi atinna bottingnge. Eh Puang, tapasseddiangngi atinna bottingnge. Tapasseddiangngi atinna Rahmat sibawa bainena Nurlinda. Pada toha tapasseddinna Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Pada toha tapasseddinna Nabi Yusuf sibawa Siti Zulaikha. Pada toha tapasseddinna Nabi Muhammad sibawa Siti Khadijah Kubra. Pada toha tapasseddinna nennia tapasiampe'na uwae sibawa tanae. Eh Puang, taparengngi assipujingeng Rahmat sibawa bainena Nurlinda, pada toha assipujingenna nyawae na kubue. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa salam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto, Ustaz.